ये मेहू और ये पारी हो रही है नाको स्पेसली उता त हाई तिर हाल्नु पर्छ यसको लागि चाहिँ
I'm not going to be able to get a lot of money. I'm not going to be able to get a lot of money. Hello! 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 And this is me, a man with a hat. No. And this is me, a lady with chatpati. Chatpati and cap. We are eating. Are you?